lune le broussailleux. Barbe druidique, esprit touffu, humour feuillu, l'incomparable maître celtique de la folle sagesse était aussi jardinier. Et c'est dans son jardin qu'il récolta quelques-unes des plus belles graines de ces sublimes vérités qui ne cessent d'éclairer nos lanternes. Alors un jour, Tourne-Lune le broussailleux ronchonnait tout en s'échinant à ramasser d'énormes courges qu'il avait réussi à faire pousser près du cromlech du Levant. Oh, il était un petit peu dans cette position-là. Oh, par les cornes de Cernunnos. Mais quelle étrange logique suit donc Mère Nature. Sa création est loin d'être parfaite. Ces gros légumes-là prospèrent sur des tiges maigrelettes qui doivent ramper sur le sol comme des bœufs endormis. Ce serait tout de même moins éreintant de les cueillir dans les arbres. Eh bien non, les grosses branches, elles, pourtant solides comme les épaules des géants, ne portent que des fruits rabougris. Alors épuisé, le dos brisé, Tourne-Lune le broussailleux finit par s'allonger au pied d'un immense pommier sauvage. Alors après avoir retiré son chapeau pointu turlututu, ôté sa cape de mage en laine bouillie rapiécée pour s'en faire un douillet oreiller, il ne tarda pas à s'endormir avec l'insouciance d'un ravi. Un coup, poc, sur le front, le réveilla en sursaut. Il se réveilla et se leva en meuglant, darda des yeux furibonds à droite et puis à gauche pour débusquer le malotru qui avait réussi à le tirer d'un rêve sucré où il dégustait le vin céleste en compagnie des nymphes. C'est alors qu'il reçut un autre choc sur sa tête dégarnie. C'est alors à nouveau qu'une pomme pourrie bien mûre rebondit mollement sur le sol avant de rouler dans l'herbe. Tourne-Lune le broussailleux se mit aussitôt à genoux et s'écria: que Mère Nature et l'esprit des saisons pardonnent l'ignorant que je suis. Leur création est bien faite à ça, oui. Oui, s'ils avaient fait pousser des citrouilles et des courges dans les arbres, eh bien, j'aurais maintenant le crâne aussi fendu que ce fruit. À méditer.